Ayam tutul. Dih, aku duluan yang menang. Dih, ceto aku duluan yang sampe tu. Katek-katek kau menang. Dak cayo kito cek VAR be no. Mano ado VAR, kocak? Sudah, kito tanyo wasit be. Siapo yang duluan sampe? Pek, aku kan yang sampe duluan. Loh, mano Apek tadi? Apek nganter Yuk Gigit ke pasar, Kak. Bener, Pak? Iyo, barusan bae tadi pergi. Ih, calak nian Apek ini. Kito disuruhnyo lomba, dio yang nganter Gigit. Iyo, capek-capek be kito sampe kelek bekuah.